لله تعالى ولشفاعة رسول الله صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه وذريته وأهل بيته سصدنا وألف هذا الكتاب وأصدها لله الله لنا ولهم الفاتحة أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين رب اغفر لي ولوالدي آمين ولا والد رحمه الله نفعنا في الدارين آمين يا رب العالمين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي يا أرحم الراحمين. Bismillahirrahmanirrahim. Summa yati mawalulil nakani sopa Isa bin Maryam Isa bin Maryam kauman ingkau summa yati mawalulil nakani Isa bin Maryam ing Isa bin Maryam sapa kaumun kaum kota asoma kan teman-teman tekso kot yang masuk pada fiil nanti namanya kota kikia kota asoma kan teman-teman tekso menjagahum ing kaum sapa Allah minhu saking aja. Kemudian ada sebuah kaum suatu kaum yang mendatangi Nabi sallallahu alaihi wasallam yang kaum itu sungguh dijaga oleh Allah dari Dajjal. Fayam sya'u sapa Isa bin Maryam an wujuhim sangka bira-bira wajahe kaum an wujuhim sangka bira-bira wajahe kaum wa yuhadditsuna wa yuhadditsuhum lan ngomongi sapa Isa ing kaum bidarajatihim kelawan pira-pira derajat kaum fil jannati dalam swarga. Akhirnya apa? Nabi sallallahu alaihi wasallam mengusap wajahnya dan menceritakan kepadanya, berbicara kepada kaum tersebut berkaitan dengan derajatnya di surga, derajatnya kaum itu di surga. Fabainama maqo inda dalam suci waktu wa kami Nabi Isa itu kadzalika kaya mengkono yang sa'u an wujuhi ila akhirih idza auha ing dalam nalikane paring wahyu sapa Allah ila Isa Nabi sallallahu alaihi wasallam ini sunne kota kharajtu teman-teman ngetokaken sapa Isa kota akhraja Allah itu keluar ya al-kharja berarti fi'il yang mutaati bisyadatin alif dengan tambahan alif pada awalnya. Qad akhrajtu kan teman-teman ngetokaken supaya sunah ibadah yang bira-bira kawula li kakwi isun la yadani ora ana kekuasaan liatin kanggo wong suci dikitali kelawan mateni ibadah. Jadi pada suatu ketika ya Nabi sallallahu alaihi wasallam sebagaimana mengusap wajahnya kaum dan menceritakan atau berbicara kepada kaum mengenai derajatnya kaum di surga. Ketika Allah Subhanahu wa taala menurunkan wahyu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam bahwa sesungguhnya saya sungguh mengeluarkan beberapa hamba milik saya yang tidak ada kekuatan sama sekali bagi seseorang untuk membunuhnya. Dan tidak ada satupun manusia yang dapat membunuh hamba-hamba milik saya itu. Fa'ariz mengungsikna sapa sira ibadi ing biro-biro kawula isonilah turi maring gunung Tursina, maka ungsikanlah mereka hamba-hamba saya ke gunung Tursina. Wa yab'adu lahu Allah ya juja wa ma'juj ya juj wa ma'juj
minggu adabin saking saben-saben arai bumi yang siluna alim laku cepat sapa Ya'juj Ma'juj. Setelah apa namanya Dajjal mati dibunuh oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian Allah mengutus Ya'juj Ma'juj. Jadi setiap penduduk bumi mereka berjalan sangat cepat. Fayamurru mongkoliwat sopa awa iluhu biro-biro kawitane Ya'juj Ma'juj ala bukhairati tobariyata ingata segoro cilik. Fayasrobuna mongkopo ngombe sopa Ya'juj Ma'juj ma'ing banyu dia kamutet ing dalam bukhairati tobariyah. Akhirnya apa namanya Ya'juj yang awal itu melewati sebuah bengawan, sebuah lautan kecil, dan mereka meminum air yang ada di dalamnya. Air entek kabeh bunyi, masya Allah, sangat luar biasa Ya'juj Ma'juj. Wa yamuru lan liwat sapa akhiru makhluk akhir Ya'juj Ma'juj fayaqulu namako ucap sapa akhiruhum lakot kana tetuliyat di teman-teman Allah iku bihadi kelawan iki bukhairati tobariyah maratan ing dalam saambalan apa maun banyu sama. Jadi begitu Ya'juj Ma'juj yang akhir itu melewati lautan yang kecil itu, ternyata sudah tidak ada air. Kenapa? Karena sudah diminum oleh Ya'juj Ma'juj yang pertama. Wa yusorlan den tepung sama Nabiullah Isa alaihi salam ashabulan kira-kira sahabat Nabi Isa alaihi salam ada yakuna ikhwana para sutauri endasi sapi li ahadi kanggo salah suci ashabuhu iku khairan luwih bagus mimmi ati dinayat tinimbang 100 dirham li ahadi kanggo salah suci sira kabeh aliyah ing dalem iki dina. Kemudian Nabi Isa dan sahabatnya dikepung oleh Ya'juj Ma'juj. Hingga pada waktu itu kepalanya sapi bagi seseorang itu lebih baik daripada 100 dinar. Pada itu fayarwabu menganyuhun sapa Nabiullah alaihi salam Isa Nabi alaihi salam washabulan juga sahabat Nabi Isa fayusilu mengutus sapa Allah alaihi mengatasi ashabu anna wafa'i opil ka ono ing irungi otok firqobihim ing dalam piro gulune ashabu fayusbihuna maka bodati sapa ashabu iku farsa mati kabeh kamau tinafsir koyo mati me awa-awaan wa idatin kang suci. Sehingga Nabi Musa alaihissalam meminta kepada Allah, yaitu kepada Allah, dan Allah Ta'ala mengutus memberikan upil simana irunge onta diletakkan di lehernya Nabi Isa alaihissalam, ya. Kemudian mereka semuanya menjadi mati semua. Sumaya bitu turun sama Nabiullah alaihissalam pada Isa alaihissalam wasallam sahabat Isa ilal ardi maring bumi. Kemudian Nabi Isa dan sahabatnya diturunkan ke muka bumi. Falaya situna orang sopo ashabu falaya situna orang sopo ashabu fil ardi ing dalam bumi mau diasibrit ing panggonan sakilan illa mala'a
kejaba ngebaki hu ing mau diasibrin apa zahabuhum gajiye illa malah kejaba ngebaki hu ing mau diasibrin apa zahabuhum kajiye ashabuhu wa nasluhum lan bacine ashabuhu fayarhuku mongkon sapa Nabiullah Isa alaihi salam ashabuhu lan sahabate kanjeng Nabi Muhammad sahabate Nabi sallallahu alaihi wasallam ilallahi maring Gusti Allah barang Musa dan sahabatnya diturunkan ke dalam muka bumi ini, itu apa? Bumi ini dikebaki dengan gajah dan juga dengan bacine sahabat, masya Allah. Akhirnya jelok maning karo Gusti Allah, Nabi dan sahabatnya. Fayursimu mongko mutus sama Allah tayron ing manuk ka'anakil bukti kaya pira-pira gurune onta fatahmiluhum mongko nggawa sapa khairan hum isal ashabu fatakrahuhum mongko buang sapa khairan hum isawa sabuhum hai susah sekerining ing dalam diwan kersa ing dalam diwan meresahkan sapa Allah sumayur silmau ngutus sapa Allah makaron ing udan la yukin kang ora nyegah minhu saking makaron apa baitun umah dari umah saking lemah wala wabarin lan ora nyegah apa umah saking wulu fayaksilu mongko basuh sapa apa makaron al ardo ing bumi ataya tukai ninggal apa makaron ha ing ardo kazzalamati koyo gajah sumayu kalu mongko den ucapake apa makaron lil ardi maring bumi apa ambiti nukulno ambiti apa ambiti nukulno sira samatoki ing wawan sira warutilan belekno sapa sira barokataki ing berkahe sira. Jadi kemudian Allah Subhanahu wa taala mengutus kepada burung seperti lehernya onta, kemudian burung itu membawa Nabi Isa dan sahabatnya, kemudian membuang mereka di mana tempat yang dikehendaki oleh Allah Subhanahu wa taala. Kemudian Allah mengutus hujan yang tidak ada, yang tidak bisa dicegah. Ya, kemudian fayausil ardo yang hujan sampai membasuh bumi hingga bumi itu seperti apa? Seperti kaca, ya, seperti kaca yang bersih, tidak ada kotorannya sama sekali karena terkena hujan. Kemudian dikatakan kepada bumi, ambiti tumbuhkanlah samaroti buah-buahan siro warodi lan belekno siro barokataki ing keberkahan siro fayawma idin mengkono fayawma idin mengkono matoro takulu mangan opo al-isobatu golongan kaum minarumah nanti sakit limo wa yastadzilluna lan gawe au sapa isobah dikahbiha kelawan kelopake rumana. Ya, jadi kemudian mereka
membuat peneduh, tempat berteduh dari kelopaknya delimo, kelopaknya delimo. Awayubarakulan dan berkai fir'okom fir'rasuli wa yubarakulan dan berkai opo fir'risli muan hatta annalik hatta hingga setuhune ewan kang meh manak minal ibili saking onto ikulan takfi yakti nyukupi opo likhata ikulan takfi yakti nyukupi opo likhata alfi ama ing golongan minanasi saking menungso walihatu utawi hewan kang meh manak minal ba'ori saking sapi ikulan takfi yakti nyukupi opo likhata al-qabilata perbukuan minanasi saking menungso hingga sesungguhnya hewan-hewan yang hampir melahirkan ya, hampir melahirkan, yaitu hewan-hewan onta yang hampir melahirkan itu sungguh mencukupi golongan manusia dan golongan dan hewan yang hampir manak itu hewan apa ini? Berarti ini kan onta ya. Nah, sedikit berarti sapi. Iya, jadi hewan sapi yang hampir melahirkan anaknya itu sungguh mereka mencukupi kabilah dari manusia dan juga pedus kambing ya. Kambing yang hampir melahirkan juga sungguh mencukupi al-faidah sak keluarga minanasi saking menungso. Fabaina mau dalam aswiji waktuhum utawi nas iku kadzalika kaya makono yubaraku kabeh mau diberkahi karo Gusti Allah sehingga semuanya dapat mencukupi manusia walaupun hanya sebatas apa adanya ya, walaupun hanya berupa kambing, berupa sapi, berupa onta dan sebagainya, tapi alhamdulillah bisa mencukupi memberkahi semua. Ibasa yang dalam nalikane ngutus Allah rihan ing gondo thayyibatan kang bagus pada khudhu mongko ngalap amre thayyibatan hum ingnas tahta abatihim ing dalam insor-insore biro-biro elek nas ya fatabitu mongko jebut apa thayyibatan ruha kulli mukminin ing ruhe saben-saben wong mukmin wa kulli muslimin lan saben-saben wong muslim wa yaqolan tetep apa sira nasi Allah ni menungso ae Allah Ta'ala kemudian mengirimkan yaitu gondo atau bau-bau yang harum, kemudian bau yang harum itu mengambil manusia di bawah ketiaknya dan mencabut ruhnya setiap orang yang beriman dan setiap orang muslim, maka manusia tinggal manusia yang jelek-jelek ya. Akhirnya yang tersisa adalah manusia yang elek. Jadi mati kabeh. Kenapa? Terkena oleh rihan thayyibatan yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Sehingga mematikan orang-orang yang beriman. Semua orang-orang muslim, semua orang-orang yang beriman kemudian meninggal dunia karena ada tadi rihan thayyibatan yang diutus oleh Allah Subhanahu wa taala. Ya daharajuna hale kodo jima sapa surarunas fiha ing dalam arti taharujal umuri jima biro-biro fima sudah pak karena
isine adalah orang-orang yang jelek, orang-orang yang punya perilaku yang jelek, sehingga mereka melakukan hubungan lawan jenis, melakukan hubungan suami istri itu sebagaimana himar melakukan hubungan seksual. Jadi wong perilaku supaya jadi perilakunya kayak hewan. Masya Allah, zaman saya sudah hampir terjadi ketika generasi muda sekarang, Masya Allah, melakukan hubungan seksual itu katanya hal lumrah. Dia ada bahkan kalau sudah ada momen tertentu itu pada melakukan yang namanya pesta seks, Masya Allah. Fa'alai kamu tetap ingatasi nas takumu jumenang apa satu dinokimlah. Akhirnya ketika itulah baru datangnya hari kiamat. Wa amanna wala menutawi neraka begini ya. Al-Kharijatu kamatu minal yaman saking tanah yaman iku faya moko utawinar iku al-khasiratu geni kang giring linasi maring manungsa kama kaya keterangan suriha kang dijelasaken apa bima fil hadis ing dalem hadis. Adapun api yang keluar dari negara Yaman, maka api itu adalah api yang menggiring manusia sebagaimana yang diterangkan di dalam hadis orang disebut ulama wa anwa'ul hasri utawi pira-pira warnane giring iku arba'atun papat. Isnani utawi loro iku fit dunya ing dalem dunya ahaduma utawi salah suwijine isnani iku islahu oleh nundu kanjeng Nabi al-Yahuda ing Yahudi nal Madinah maring Madinah ila Syam maring negara Syam. Jadi ulama berkata bahwa macam-macam giring apa? Misalnya menggiring sama ya. Yang macam-macam menggiring itu ada 4. Yang dua itu berada di alam dunia. Salah satunya adalah yaitu Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam mengusir Yahudi dari Madinah dan menuju ke kota Syam. Jadi besok ketika Rasulullah salah satunya ketika berarti kanjeng Nabi mengusir Yahudi dari Madinah menuju kota Syam. Wasani utawi kaping lorone isnani iku saunari oleh giringi geni korbasati ing dalam parake dina kiamat ilal masyari maring gon kumpule ilal masyari maring gon kumpule menungso wa ghairihim lan saliyane nas min kulli hayyin saking saben-saben urip qoblan nafati sadurunge tiupan al-ula kang awal. Lah yang kedua adalah giringnya api ketika mendekati hari kiamat ke padang mahsyar, menggiring manusia dan selainnya dari setiap orang-orang yang hidup sebelum tiupan trompet sangkakala yang pertama. Saat durunge malaikat Israfil ya, yang meniup trompet Israfil ya. Ya sebelum malaikat Israfil meniup sangkakala pada tiupan yang pertama, itu semua manusia dan selain manusia digiring oleh api. Masya Allah. Wa innasu utawi kiki samudaya ing mengkono menungso iku ahyaul kufari biro-biro wong uripe biro-biro wong kafir pada waktu itu yang tersisa hanya orang-orang yang kafir. Sebab wong sing padha iman wis padha meninggal dunia. Jadi makanya seburuk-buruknya manusia adalah
orang yang mengalami hari kiamat. Buktinya ini ya, bahwa yang tersisa adalah orang-orang yang kafir ini. Wa ammal mu'minun rodawi wal mu'min itu fayamutuna mongko mati sapa mukmin qabla dalika sadurunge mengkono nafatil ula diri kelawan angin layinatin kang alus. Adapun orang-orang yang beriman maka mereka meninggal dunia sebelum tiupan trompet yang pertama. Jadi kalau iman karo Gusti Allah kuwi mati dikit sebelum sebulan yang pertama, sebelum tiupan trompet yang artinya sebelum datangnya hari kiamat, orang yang beriman sudah meninggal semua. Berarti yang tersisa hanya orang-orang yang kafir. Beruntunglah orang-orang yang beriman tidak mengalami hari kiamat. Alhamdulillah. Wa isnani utawi kang loro iku bilairati ing dalam akhirat ahadu mau kami salah suci isnani bilairati iku jam'uhum ngumpulake menungso ilal mauqifi maringgon mandek pada ihyain ing dalam sawise nguripake nas. Jadi yang kedua, giring yang kedua itu ya, dua penggiringan itu di akhirat salah satunya adalah mengumpulkan manusia menuju padang mahsyar setelah dihidupkan oleh Allah dari dari kubur. Wasani utawi kabeh pindho iku minal mauqifi maring gon mandeg ilal jannati maring surga winari utawi neraka. Yang kedua adalah membubarkan manusia dari padang mahsyar menuju ke surga atau neraka. Jadi pertama mengumpulkan manusia supaya berkumpul setelah dihidupkan kembali oleh Allah. Yang kedua adalah menggiring manusia dari padang mahsyar menuju surga atau neraka. Faslun ada faslun fi dzikri hadisil mauta ing dalam pertelake nutur hadis utawi ceritane pira-pira wong mati fisimai ing dalem krungu wal kalam lan guneman wal ma'rifatihi lan ngertine mayit biman kelawan wong yang silu kang ngedusi sapa manuk ing mayit wa manan wong yang milu kang gawa sapa manuk ing mayit wa manan wong yang finu yukafinu kang ngulusi sapa manuk ing mayit wa manan wong yudliyahu kang ngosoki kang lebokake yudliyahu kang lebokaken sapa manuk mayit fi qabri ing dalam kuburane mayit. Pada bab yang ini itu membicarakan tentang masalah orang-orang yang meninggal dunia di dalam mendengar dan berbicara dan mengetahuinya mayit terhadap orang yang memandikannya, orang yang membawanya, orang yang mengkafaninya, dan orang yang meletakkannya di dalam kubur. Jadi jangan dikira mayit orang ngerti kabeh sapa sing ngedusi, sapa sing nggawa, sapa sing ngafani, siapa yang mensolati, siapa yang meletakkan jasadnya di kubur. Ngerti kabeh mayit kuwi. Wal idraki lan merwi wal hayati lan urip wa a'udhu ilan beli nyawa ilal jasadi maring jasad. Amma sima' wanapun utawi krungu wal kalam ilan guneman iku faqat rawa monggo teman-teman ti mayatakan supal Bukhari Imam Bukhari fi sahih dan sahih Imam Bukhari an Anas radhiyallahu anhu Nabi sallallahu alaihi wasallam qala tahu sebagai Nabi al-'abdu kami kamu iku idzu
nalikane dan selekaken sapa Abdul fi qabri ing dalam kubur Abdul wa mulia lan mungkur ya wa mulia lan den mungkuri wa dahabalan budal anu sangka mayit sapa ashabuhu pira-pira sahabat mayit hatta innahu hingga sudi Abdul iku yasma'u krungu sapa Abdul Qur'ani alihim ing suarane pira-pira sandale Abduna ngerti ya kena dise sembarang ini mayat ketika diletakkan di dalam kuburnya kemudian para takziah berbalik untuk pulang yang bertakziah itu pulang pergi meninggalkan kuburnya maka ternyata mayat itu mendengarkan suara sandalnya para takziah suara sandalnya orang yang bertakziah berarti mayat mendengarkan cuma tidak bisa bicara sebab al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksibun sudah semuanya kunci oleh Allah ya semuanya kunci oleh Allah lisannya dikunci semua anggota tubuhnya dikunci oleh Allah sehingga tidak bisa bergerak hanya mendengar saja dan mengerti siapa saja yang bertakziah jangan dikira tidak tahu apa-apa ternyata mayat lebih tahu cuma kita yang tidak tahu kalau kita tahu mungkin kita iman semua ya benar jadi coba lo nganggu super iman jajal iman apa orang ya benar makanya bagi orang yang beriman tidak kayak cari lah kita hanya cerita hanya sebuah cerita hanya sebuah fiksi fiktif itu bagi orang yang tidak beriman tapi bagi orang-orang yang beriman ini cerita beneran kenapa karena sing ngendika yang berbicara adalah Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam yang mana Rasulullah ketika berbicara tidak berdasarkan hawa nafsu wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun wala yantiqu anil hawa jika Nabi nalikan ucap tidak berdasarkan hawa nafsu tapi berdasarkan wahyu dari Allah Subhanahu wa ta'ala kita wajib percaya sampeyan percaya bakal ngalami percaya bakal ngalami dewe ya ayo orang alam orang percaya ngalami percaya berbeda ngalami atau abdul sapa malakani malaikat loro faka'ata mongko nglungguhake sapa malakani hu ing abdul para padha balik datanglah dua malaikat mungkar nakir mereka mendudukan mayit itu banyak ulani ngucap sapa malakani lahu malaikatun maing apa uta ana sapa sira iku tak ngucap sapa sira fi hadzal rajuli ing dalem iki wong lanang Muhammadin rupane kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apa sing awakmu ucapake apa sing awakmu katakan apa yang kamu katakan terhadap lelaki ini yaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa fayaqulu ucap jawab sapa Abdul asyhadu annahu abdullah wa rasuluhu asyhadu naksani sapa ingsun annahu sallallahu Muhammad iku abdullah kaulane Gusti Allah wa rasuluhu utusan Gusti Allah fa yuqalu mengatakan apa undur ningalan sapa sira ila maq'atika maringgon maring panggonan sira minanari saking neraka abdala ganti kae sira sapa Allah bihi kelawan maq'atika
minal jannati saking neraka. Lah barang ditakoni kaya aku bisa jawab asyhadu annahu abdullah wa rasuluh, saya bersaksi bahwa sesungguhnya Nabi Muhammad adalah hamba Allah dan utusan Allah. Ayatnya apa? Ayatnya yang tadinya diperlihatkan tempat neraka kemudian diganti oleh Allah menjadi surganya Allah. Alhamdulillah. Itu ketika ditanya ternyata bisa menjawab. Mereka pangeran jawab ya diganti surga neraka baik. Ini tidak boleh orang bisa jawab. Qala ketika sahabat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam fara'a maqawru sab'atun huma ma'adaini jami'an al-sakabiani. Siapa? Abdul Wimiki melihat semua neraka dan surga sehingga sudah bilang oh berarti mikir neraka diganti menjadi surga. Jadi Abdul Wimiki sudah mengerti gambarannya surga dan neraka. Wa amal kafirun wa amal kafirun kan berotang kafir amil munafiku dewa munafiku fayaqulu moko ngucap sapa kafir munafik la adri nyong ora ngerti. Lah sing dilakoni kafir la adri nyong ora ngerti ya. La adri ora ngerti sapa ingsun kuntu ana sapa ingsun aku ngucap sapa ingsun ma ing perkara yang kulo kang ucap sapa anasu menungso kulo boten kertos napa ingkang kulo waos yaiku perkara yang dipun ucapake dening manungsa kula boten kertos menapa nang alam dunya ora percaya marang Gusti Allah, nang alam dunya ora gelem iman marang Gusti Allah sehingga ditamon coba la adri yang ora ngerti masya Allah. Fayu qalu muqaddana sabaqi la taraita ora rusira wala talaita kan ora maca sapa sira. Apa diucapkan kepada rojul itu wong sing kafir utawi wong sing munafik. Kowe ora bro, kowe ora maca ya. Kalau kok ditakoni ora ngerti, ono nang dene priben. Ono wong ngaji pirang-pirang anak kiai dakwah pirang-pirang, ono majelis taklim dibuka pirang-pirang pondok pirang-pirang nang ora ngerti. Orang belum singarane manut marang kiai, orang belum mengikuti para ulama dan para kiai summa yudrobu mongkol dan pukul sapa kafir wae munafik bibit rokotin kelawan nganggo panu utawi godho min hadidin saking musik baina udunai ing dalam antarane kuping loro ne kafir wal munafik aku perlu kebuh. Dus ya Allah, si godhone kuwi ya. Godhone kuwi cara nang kitab bekas model kulo. Godhone malaikat kuwi nek digawa manungsa kabeh zaman Nabi Adam tekan zaman akhir ora kuat godhone malaikat. Sakit gedine godhone malaikat. Bahkan ada yang mengatakan juga semua makhluk di alam dunia ini selain malaikat mengangkat badannya malaikat itu tidak akan mampu. Sangat begini, lalu sepiro begini kodong, ya seberapa besarnya gada itu? Kenapa semua manusia dari zaman Nabi Adam sampai zaman akhir jika mengangkat gada itu tidak bisa terangkat saking gedine gadaune. Ya Allah, kowe pengen manungsa angka sing padha ora gelem sembahyang. Gimana gitu ya Allah, ternyata Masya Allah. Makanya sedang kita Syaratul Qulub tentang masa sifat inna luar biasa ngeri sekarang benar Allah. Masya Allah. Jadi ngarane daging mengelupas kayak gini apa kayak jaringannya
singarane kelambi dibuka jadi lupas ngaranya apa singarane apa jenenge nyangkul nang bokong karo nang di mata jadi lupas ketika apa ketika diobeni hamim ya juara panas mau lupas kabeh ama'uhum ya apa usus berbeda kabeh terus abdul kabeh berbagai kuih kok kemana Masya Allah hebat alam dunia orang kuat ya boleh mati alam dunia ya pada sudah selesai tapi kalau di akhirat di neraka tidak ada yang namanya kematian sebab kematian sudah dimatikan oleh Allah. Kenapa? Karena kematian sama-sama makhluknya Allah. Maka ketika di akhirat kematian dimatikan oleh Allah sehingga tidak ada kematian. Wes orang mau loro sing seneng ya seneng terus, sing lara ya lara terus. Wes ayo salah kelok nang alam dunia mau dibaca orang belum mau ngaji orang belum mau sembahyang orang belum ya rasakan apa saya aja sih guyang guyu senang iya kok nasa bilang apa ya kupuk keluar wush nanggup di antara kedua telinganya kupuk malah nanggung kudu masya Allah si kafir fayasyi'u bengok jerit orang kupuk kalau malaikat jerit sapa kafir ambil munafik seatan kelawan sak jeritan sak bengokan yasma'u kang krungu ha ing sayha sapa man wong yali kang nyandi ing yali kang nyandi sapa man kafir ambil munafik illa sakwane kejaba pantan loro rupane jin lan menungso ya barang cukup bengok ya Allah jurit sak seru-serune tapi hanya dua golongan yang tidak mendengar jin dan manusia nah ya bener ya karena menungso perlu kok iman kabeh yang mana ngomong soalnya kok kabeh masjidnya kok diskonya sepi yang mana kuwi nek krungu ceritane makanya tidak dengar sisa sama nang kuburnya krungu tapi nek ewan krungu kabeh nanti gue ayam larane jarang kok ewan krungu kabeh selain jin dan manusia kalau jin dan manusia tidak mendengarkan cerita itu lah yang sampai kami krungu sama orang kalau mangan orang kalau mangan orang kalau turu lama peti itu bisa karuan alhamdulillah orang krungu ya emang krungu dia ya udah pengen orang enak orang apa ya ya ibadah kafe ya ayo ibadah kafe masya Allah ya pada ya Allah masjidnya ya ramai musola ya kenapa ya karena ini krungu ceritanya mayat tuh ya pada alhamdulillah yang sama kami orang krungu jadi ono untungnya orang krungu lele krungu alah mangan ya orang kolu minum ya orang kolu turu ya orang kolu jajak ayo alhamdulillah sama dia turu nang kuburan krungu pakai meter cerit orang bakal krungu ya lah ya bakal krungu sama turu nang kuburan ya rapi dengan krungu meter cerit aku krungu kenapa ini ujian iman ujian keimanan terhadap apa namanya alam kubur siksaan kubur bismillahirrahmanirrahim warahmatullahi wabarakatuh Imam Bukhari an Abi Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu anna Rasulullah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam iku qala kita sapa kanjeng Nabi idza mudiat ari kalane den selakan
apa al janazah waktu malalan gotong dan gowo al jenazah sapa ar-rijalu biro-biro wong lan ala anaqihim ing atase biro-biro kudune rijal. Dari Kanjeng Nabi ketika jenazah itu diletakkan, ya jenazah diletakkan dan dibawa di apa? Di dalam katil keranda. Nah, ketika dibawa keranda, dicari Kanjeng Nabi ngomong, "Fa'ikanat syariatan, qalat qaddimuni." Cepat. Nek menjadi soleh-soleha, cepat, sudah. Belum cepat. Tamu nek menjadi elek, kodeknya ngerti. Nah, karena waktu sudah diperlihatkan oleh Allah gambaran neraka. Tapi orang-orang yang beriman, orang-orang yang soleh sudah diperlihatkan oleh Allah surganya Allah, sehingga minta cepat menuju ke kuburan. Wa in fa'i kana seneng lamun ana sapa jenazah iku salihatan kang barokah bagus ya kala mengko ngucap sapa jenazah qaddimu ngejokno sira kabeh ni ing ingsun cepat aja suwe wis kepengin tekan ngono jare mayite sing apik. Ya sing kol ibadah sembahyang ora ditinggal, ngaji ora ditinggal, kabeh karo Gusti Allah. Cepat aja kesuwen. Nah iki. Wa ikan sanamun ono apa jenazah iku ghairu syariatin, ora bagus, ora syariat. Kala semoga ngendika ngucap sapa jenazah ya wailaha duh ya he cilaka awake ingsun. Cilaka awake ingsun aina ing dalem endi tadhabuna gowo sapa sira kabeh biha kelawan jenazah. Akhire ngucap ya Allah cilaka paring endi gowo nyok kok dhisik iki jare mah cilaka le nyok paring endi mau bawa kemana saya? Yasma'u krungu sautaha ing suarane jenazah apa kullu syai'in saben-saben suwi-wiji illal insana kejaba menungso. Nah sing ora menungso tok menungso ora krungu engko nyamuk ngendi engko dhisik nyamuk ya Allah walau sami'a alaman krungu sapa insan hu ing saut walau samyana alaman krungu sapa insan ing saut ya saiko mau klenger sapa insan yang menungso krungu ceritane mayit mengko menungso klenger pingsan wedi Allah ora lurik kemana mangan ya suka ya ngombe ya suka ibadah terus nek krungu tapi alhamdulillah ora krungu. Jadi anak plus anak minus sing apa plus yang sama kabeh bisa menikmati urip ya benar bisa kita menikmati hidup lah minus ujian iman. Kira-kira dengan kita mempelajari hadis ini kira-kira imannya sama kabeh tambah kuat apa malah tambah belum malah kita mau cerita alhamdulillah lah yang mengalami itu mati gitu ya. Kenapa? Karena cerita kematian itu yang belum kita laksanakan, yang belum kita alami. Kudune mengalami ya berarti mati bisa nih kau percaya ya karena sejauh Kanjeng Nabi Muhammad jeung Kanjeng Nabi kene dawuh tidak berdasarkan hawa nafsu. Paham ya? Wa ramal riwayatkan Imam Bukhari aidon alimana anil
anil laisi bin Sa'idin sangka Lais bin Sa'idin fadzakara mongko nutur sangka Lais bimisli kelawan sepadan ya dislokolan di sangka Lais kala sendika sapa kala sendika ngucap sapa jenazah di aliha mari keluargane jenazah ya wailaha cilokone awak ingsun ya wailaha ciloko ya Allah ciloko dicari ngarani artis ya wailaha cilokane awak ingsun pokola lan ngendika sapa Lais bin Sa'din walau sami alamun krungu sapa lisan menungso ya la saiko mongko yakti lenger sapa bin Sa'din dene ana lame lan sungguh kenger pisan nek krungu kenger ya untung ora krungu embane krungu sambat ya mesti ibadah iki yo karo-karoan ya Allah untung alhamdulillah ora krungu ana plus ana minus alhamdulillah urip nang alam dunya bisa menikmati urip bisa rekreasi bisa senang-senang bisa sengarane apa namanya menikmati hidup alhamdulillah sebabnya orang krungu dia ya lah masya Allah teman yang pada alhamdulillah orang krungu warawatakan surat bin Tabrani fil Awsat dalam kitab Awsat an Abi Sa'id Al-Khudri radhiyallahu anhu nabiyya satune kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam iku kala ketika sama kanjeng Nabi innal mayyita sunul mayyitiku ya'rifu ngerti sapa mayit man ing wong yaksilu kang ngedusi sapa man ing mayit wa yahmilu lan gawa sapa man ing mayit wa yukaffinuhu lan ngulsi sapa man ing mayit wa man lan wong yudli kang lebuaken sapa man ing mayit fi kufrati ing dalam luang kuburane mayit jare kanjeng Nabi ya wong jare kanjeng Nabi berarti yang sama kabeh kudu percaya yaitu innal mayyita ya'rifu sesungguhnya mayit mengetahui orang yang memandikannya orang yang membawanya orang yang mengkafaninya dan orang yang memasukkannya ke dalam liang lahannya. Ya Allah, isi dawuh kanjeng Nabi. Wa kana sapa Sa'id bin Jubair lan kono sapa Sa'id bin Jubair radhiyallahu anhu iku yang kulo ngendika sapa Sa'id bin Jubair innal amwata setuhune pira-pira mati kula taktihim yakti nakani him amwat apa akhbarul aqya'i pira-pira khabari pira-pira wong urip fama min ahadin mongko ora ana saking wong suci lahu iku tetep kaduwene ahad hamimun utawi kekasih ae koripun tegese wong kang parek illa wayatihi kejaba nekani hu hiya illa wayatihi kejaba nekani ing ahad sapa apa khabar aqribihi pira kabare pira-pira kerabate ahad. Jadi jare kanjeng Nabi sesungguhnya mayit itu apa namanya menerima berita orang-orang yang masih hidup ngerti sampai duwe simbah wis meninggal dunia duwe bapak wis mati misalnya wong tua meninggal kuwi wong tua sampean mengetahui keadaan sampean ngerti isi dawuh kanjeng Nabi. Jadi wong mati kuwi ngerti keadaane wong nek ana wong tuwa mati kemudian melihat anaknya berbuat maksiat nangis. Ya Allah anaknya Masya Allah nang alam dunia orang gelem ibadah, orang gelem sembahyang, orang gelem melu kalau ulama nangis mayit kuwi.
Cerita Kanjeng Nabi. Ya, nangis. Ayo. Fa ikana khairan surra bihi wa fariha. Nek kok ahli mayite, ahli keluargane apa keturunane kok apik, mayite senang. Bahagia, alhamdulillah ya Allah, anaknya ibadah piyang, salat piyang, ngajine piyang, bahagia mayit, senang. Sampeyan bayang mbok ngajine mbok simbayo. Ya Allah, putune nangis. Ya Allah cari gak sing apa? Ada kembangane sapa? Ngarane Gus Miftah ya. Sing kebaca temenan ger anak turunku. Sira ora mirang padha mangan tinggalanku. Lamun aku isih bisa bali ning alam dunya, bakal tarik kesi kabeh sing isih ono. Dadi ternyata ada dasarnya. Jadi orang banyak pujian Allah ada dasarnya. Mau diutarakan dengan menggunakan syair supaya lebih enak loh. Jadi kan kadang-kadang sebuah penyampaian itu kadang-kadang ada yang mudah dipahami, ada yang tidak. Ada yang mudah masuk, ada yang tidak. Kenapa para wali songo dakwahnya dengan menggunakan pendekatan budaya? Kenapa? Supaya mudah diterima oleh orang awam. Sehingga apa? Mengislamkan orang tanpa harus dipaksa. Itulah hebatnya wali songo. Maka dakwah-dakwahnya ulama ya biasa nganggo lagu-lagu sholawat. Kenapa? Supaya mudah diterima. Nah, dakwah konsepnya kok selawakan. Dakwah itu kan cara teknis saja supaya dakwahnya mudah diterima itu. Baikkan namung kalamun ono sapa amat. Baikkan namung kalamun ono apa ahbaru ahya. Iku khairan bagus surra maka bunga sapa mayit bihi kelawan khobar wa fari alan bunga sapa mayit. Akhirnya apa? Nek kok kabare keluargane apik mayit san nek kabare mayit kabare keluargane elek ora gelem ibadah mayit abasah merengut. Wa ikana lamun ono apa khabar amribi kusaron elek yo abas sama komrengut sapa mayit lahu mare khabar amribi wa azinalan susah ya. Susah mayit susah. Allah anaknya Masya Allah ditinggal itunya pirang-pirang sama kumbo makro lapar do ibadah maring Allah. Dengan nyong pira tahu nangis gitu ya mungkin itu wacan Quran senajan ngomong sakalima lamun ora dikirimi banjur bali mrebes milih halina kuburan mangku tangan tetangisan kan baru podo ya ki ono dasar Allah ki ono dasar. Berarti kita pujian kan orang awur ya. Orang awur kan dalam orang tunggu wah ini marah ini kok bukti ya Allah. Jadi semakin kita mengkaji, semakin kita mempelajari, kita membaca kitab semakin banyak akan semakin tambah pengetahuan kita. Mungkin penyakitnya yang sampai itu males, penyakit ya. Penyakitnya males, ngaji males, ibadah malas, sembahyang malas, ke penyakit yang sampai kabeh. Yang padahal itu semakin kita banyak membaca, semakin kita banyak mengkaji ilmu, banyak referensinya, maka akan semakin bijak di dalam menghadapi segala problematika kehidupan. Jadi apa? Jadi mesti bijak.
dalam menyikapi masalah. Wa kana ana sapa Ibnu Munabbih rahimahullah taala iku yaqulu dawuh sapa ngendika sapa Ibnu Munabbih innallaha sedaya Allah iku bana bangun sapa Allah daran ing umah bisa ing dalam langit asabiati kang kaping 7 yuqalu den ucapaken laha marikar apa al baidau aran baidau tusma'u kang den kumpulaken via ing dalam dal sapa arwahul mukminina pira-pira nyamane pira-pira wong kang iman maring Gusti Allah. Jare Imam Ibnu Munabbih ngendikaken bahwa sesungguhnya Allah membangun rumah di langit yang ketujuh yang dikasih namanya Baydha. Namanya Baydha. Di mana rumah itu di dalamnya berisi ruh-ruhnya orang yang beriman. Jadi rumah kuwi isine rohnya orang-orang yang beriman. Fa idza mata mawarikalane mati sapa al mayyitu mayyit min ahli dunya saking penduduk dunya kalau pejhu mongko mabak hu ing mayit sapa al arwahu pira-pira nyawa fayas aluna mongko takon sapa arwah hu ing mayit an ahwari dunya saking pira-pira kabare dunya beritane dunia. Ketika ada orang yang meninggal ya maka roh podo takwa kabeh istri kadang keluarganya prepare takon ayo kabeh nakanya prepare anaknya kurang ajar kok tak tinggal salah kira-kira kok dengan kenyang ora tahu dia kurang ajar anaknya jadi itu takut, dia tak ada yang bujurnya jauh, bujur mana pun. Masya Allah ya. Jadi bodoh takut berkaitan dengan masalah keadaan keluarganya di alam dunia. Masya Allah ya. Sing jauh sahabat Imam Ibnu Munabbih luar biasa ya. Begitu. Kama yas'alu kaya oleh takon soal ibu wong kang lunga ahlahu ing keluargane ghaib idza qadima nalikane teka sapa ghaib min safarin saking lelungan alaihi mengatasi ahlu sebagaimana orang yang datang orang yang bepergian itu menanyakan kepada keluarganya ketika baru pulang dari bepergiannya. Dia kabari kayak kamu ya. Selamanya untuk kabari prepare. Apa ora? Alhamdulillah. Kira-kira ya. Sama seperti itu. Nah, itu. Maka di dalam kitab itu Ar-Ruh karangan Imam Ibnu Qayyim Al-Jauziyah murid Imam Ibnu Taimiyah sudah mengatakan bahwa awal bertemu yang namanya itu akan bertemu di susah. Saling kosan takon-takonan. Priye kabar nakenya? Priye keluargane kepriye pinanggunya? Apik ora? Pokok sampean kok dewa sampean kok tambah rambut. Jadi ternyata juga takon-takon seperti itu. Kadang terkadang kita nyono ya ada hadisnya, tidak ada hadisnya ya. Jadi ngaji orang cari-cari sampai ngaji pewek. Orang cari-cari ngaji pewek ya. Makanya harus banyak referensi ya. Banyak referensi supaya kita mengetahui ya. Jangan bilang wah kita hanya cerita. Ya cerita itu kayak kajian Nabi Muhammad kan sikoh sahih. Beda kalau bedanya nyongkamnya kape bisa dipercaya bisa. Kenapa? Karena yang namanya berita adalah iya tanusit kawal kitbah. Berita itu kan mengandung benar dan salah. Kalau dari manusia kalau dari kita Rasul kan tidak pasti benar. Kalau dari kita kan bisa salah bisa benar. Kalau dari Rasulullah pasti benar. Sudah benar. Tinggal sama kali percaya
Percaya karepmu, percaya terserah. Rawan riwayat sapa Abu Nu'aim fil Hilyah dalam kitab Hilyatil Auliya. Wa amal idraku ana kono tawi weruhi wal hayatul urip wa adru ilan belinyo ilal jasadi warejas merejasad iku fiktu wa iku fakot waroda kok fiktu ya fakot atau fiktu iku fakot waroda mongko teman-teman tumeko anil Barok ibni Azib sangka Barok Azib radhiyallahu anhu apa hadis sunatis kamilur kato jami'un kang ngumpulaken ahkabil mauta maring pira-pira hukum pira-pira wong mati wa fihi ayo tetep ing dalem hadis kamilur jami'un ahkabil mauta at-tasrihu utawi jelasake bi'au dirui kelawan beli nyawa ilal jasadi maring jasad ya ternyata banyak hadis yang panjang yang menjelaskan tentang masalah hukum-hukumnya orang yang meninggal dunia. Qala Al-Barok, Syekh Al-Barok Khalajna yasodong itu ma'a Rasulillah kata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi janazati rasulin ing dalam jenazah wong lanang nang ansori sanggo sahabat ansor fantahina monggo tutup sapa kita ila kubri maring kuburan balama yulhaq lan den keduk walama yulhaq sumangsane den keduk apa kuburan yo fajala sama nunggu sapa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wajalasna lan nunggu sapa kita aulahu on ing dalem iwa tengene Kanjeng Nabi ka'annama ala ru'usina kaya setune ku tetep ing atase pira-pira sirahe kita ka'annama ala ru'usina kaya setune ku tetep ing atase sirahe pira-pira sirahe kita aqairu utawi manung faja'ala monggo tumandang sapa Kanjeng Nabi iku yarfa'u ngangkat sapa Kanjeng Nabi basarahu ing peningali Kanjeng Nabi wayang dulu lan ningali sapa Kanjeng Nabi ilas samai maring langit wayafitu lan ngedunaken sapa Kanjeng Nabi basarahu ing peningali Kanjeng Nabi wayang dulu lan ningali sapa Kanjeng Nabi ilal ardi maring bumi. Jadi jari Barok insun berarti mutakalim al-ghair ya berarti jamak jenenge pakai apa mutakalim al-ghair berarti yang bicara adalah banyak nyong dan sahabat-sahabat nyong metu karo Kanjeng Nabi ketika di dalam jenazahnya seorang lelaki dari Ansor. Lah kemudian kami sampai ke kuburan dan ketika di keduk digali makamnya itu kemudian Rasulullah itu duduk dan kami juga duduk di sekelilingnya Rasulullah seolah-olah itu ketika kami duduk di atasnya sekeliling Rasulullah itu seolah-olah di atas kepala kami ada burung. Kemudian apa Rasulullah mengangkat matanya dan melihat ke langit dan merendahkan pandangannya dan melihat ke bumi yang ini. Ya, barang kaya kuwi summa qala Kanjeng Nabi ndonga a'udzu billahi min adzabil qabri. Kanjeng Nabi ndonga summa qala ndonga sapa Kanjeng Nabi a'udzu nyuwun karsa sapa ingsun billahi lan Gusti Allah min adzabil qabri saking siksaan kubur. Orang juga sapa Kanjeng Nabi ya a'udzu billahi min adzabil qabri miraran kelawan bolan balen Kanjeng Nabi terus doa Allahumma inni a'udzu billahi min adzabil qabri. Mula nalikane sampeyan kabeh tahiyatul akhir bertahiyat bersolawat doa Allahumma inni a'udzu bika
min adzabil qabri wa min adzabil nari wa min fitnatil mahya wal mati wa min fitnatil masya'id. Itu amin apa? Menjauhkan kabeh, dijauhkan dari fitnahnya kematian dan fitnahnya hidup dan fitnahnya dajjal. Summa qala mongko ngendika semangat Nabi ilal abda setune kawula al mukmina kang mukmin iku izakana are kalane ana sapa abdal mukmin iku fi kubulin ing dalam arang guri dan akhir saya akhirat wa kitain idza kana ono sapa antune kufiku bil dalam arang guri minal akhir saya akhirat wa kitain lan pakuat minat dunia saking dunya jaa mangkotakahu ing abdul mukmin sapa malakun malaikat dadi nalikane yang sama kabeh iki apa meninggal dunia ya kuwi apa malaikat itu aku fajala sama ngelungguh sapa malaikat indal siyana sandingi sirai abdul mukmin fayaqulu mongko ngendika sapa malak ukhruji metu sira yani ya apa ya anasa mukhatabah ukhruji berarti sing ditawa wadon ani ya anasa mukhatabah sing diberangkat berarti wadon ukhruji metu sira wadon ayatuha nafsi iling-iling nafsu jiwa al-mutmainnah tukang antang ila maghfiratin maring maghfirah ya ayatuha nafsul mutmainnah irji'i ila rabbika radiyatan mardiyah fadkhuli fi ibadat fadkhuli fi ibadi wadkhuli jannati berarti wadon ya ila maghfiratin maring pangapura minallah sing ngersane Gusti Allah ta'ala musallah wa ridwanin lan ridhone Allah fatakhruju mongko metu apa nafsuhu jiwane abdun wa tasila lan yen tok milih wa tasila lan milih apa nafsuhu kama yasil koyo oleh milih apa kot rusyqai tetesi banyu air apa singaran ruhnya keluar sebagaimana keluarnya apa tetesan air watang zilulan tumurun sopan malaikat janati saking swarga bidul wujuhi kang putih wajah ya Allah malaikat turun dari surga dengan wajah yang bersinar-sinar ya Allah kuwi nek mayite api nek mayite wong sing iman malaikat turun dari surga dengan wajah yang berseri-seri dengan wajah yang percaya tidak menakutkan alhamdulillah karena wujuhahum kaya setune bira-bira wajah malaikat iku asyamsu srengenge ya Allah mahun iku tetep sartane malaikat akfanun utawi bira-bira ulus min akfanil jannati sanging bira-bira ulusi surga jadi malaikat turun sambil membawa kain kafan dari surga ya Allah alhamdulillah kuwi kanggo wong sing iman masih kafir ya kursi sama ya Allah alhamdulillah masih kafir ya alasatika ya kursi yang mau pilih kursi yang mau pilih uang kono alam dunia kau semua dunia isinya kau masya Allah wa hanutulan wangin min khurutiha min hanutiha saking biro-biro wangin-wangine jannaran gowo wangian dari wangiannya surga baik di sunnah mengelungguh apa malaikat minhum saking abdul muslimun abdul mukminun madal basori ing dalam sakdawane peningan malaikat lungguh ya lungguh
abdul mu'min fa idza qabada mongkari kalane jemput ing nafsun sopan malaku malaikat lam yada mongko ora ninggal sapa malaikat ing nafsun fiyati ing dalam tangane nafsun tarfata ini ing sak kedepe mripat lah barang malaikat jawab malaikat mencabut nyawanya maka malaikat tidak akan meninggalkan orang itu walaupun satu apa ini sekedip apa sekedip mata sekejap apa jadi sekedip satu kejap saja maka tidak tinggalkan. Kuwi nek wonge beriman luar biasa. Malaikat tidak tega membiarkan meninggalkan walaupun sekejapnya saja. Ya Allah, itulah luar biasa orang-orang yang Fadzalika mawtatul matur iku qauluhu dawi Gusti Allah Ta'ala sallallahu azza wa jalla tawaffatu rusuluna wa hum la yafarritun tawaffatu maten ya sama rasuluna malaikat ingsun wa hum utawi rusuluna iku la yafarritun ora sembrono kabeh. Jadi malaikat kuwi nalikane nyabut ruwe wong iman Rasulullah ora asal sembrono dengan lurus. Boleh nyabut ruwe wong sing iman maring Gusti Allah. Ala fatakhlujun nafsuhum wallahu a'lam bis. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.